puis une autre voix, celle du vieux forgeron. Le métal se forge dans le feu et les coups. Devient ce métal, Sogo. Et enfin, la voix de la gardienne de la forêt. La peur et la douleur ne sont pas tes ennemis. Ce sont tes guides. Sogo inspira profondément. Ses blessures brûlaient, mais il se redressa. Il fixa M'Falm dans les yeux et dit « Je ne fuis pas. Aujourd'hui, c'est toi ou moi. » Le lion chargea à nouveau. Mais cette fois, Sogo ne recula pas. Il bondit lui aussi, criant de toutes ses forces. Aya! Aya! Le cœur plus fort que la peur. Il se jeta sur la crinière de M'Falm, s'accrochant à son dos malgré les secousses. Le lion rugissait, essayant de le projeter. Les griffes déchiraient la terre, les rochers volaient en éclats. Sogo sortit son dernier couteau. Mais au lieu de viser le dos ou les flancs, il planta la lame profondément dans l'œil de M'Falm. Le lion hurla. La vallée entière vibra. Dans sa fureur, M'Falm se cabra, se heurta aux parois de pierre. Mais Sogo tenait bon, cramponné, chaque muscle brûlant de douleur. Il retira la lame et dans un dernier cri, l'enfonça dans la gorge de la bête. Un silence pesant tomba. Alors que le rugissement de M'Falm s'éteignait, Sogo leva sa lance, tremblant, croyant avoir terrassé le plus grand des ennemis. Mais soudain, le corps du lion se mit à briller. Sa crinière flamboya comme 1000 soleils, ses yeux devinrent 2 astres. La terre cessa de trembler, et une voix profonde, ancienne comme les montagnes, résonna. Sogo, fils de Nema. Le lion n'était plus un simple animal. Il devint lumière, esprit, divinité. C'était M'Falm, le gardien éternel de Koraben, protecteur du peuple depuis l'aube des temps. Ce que tu as combattu n'était pas la chair, mais tes propres peurs. Ce que tu as terrassé, c'est ton orgueil. Sache-le, nul ne tue M'Falm. Je ne suis pas ton ennemi, mais l'épreuve des ancêtres.